madokon imanong sohoto. Hata sohoti basoma dihaposon hok dihatuaon. Sayang gak mahato pututu di adormu. Saya tubuan anak tubuan boru songon hata ni natutuan nama dokon. Tubuan lak main natubu sikuru di dolok ni purbatua. Saya tubuan anak mahu tubuan boru asa dongamu nama sarumatua. Song-songon ni do tu ala inang ala inang sepiel. Mulai ate matutu inang ala nongro undangan muna tu hami pengurus parna wilayah Batu Haji. Om mahami naro. Sayang gak manya tutu di manupahi amat tadi bata di uloton mulai sadarion saat tu manipulian non. Sayang gak matutu penggeng sormatua mahamuna. Songon hata ni situa tua madokon ador haluka manya tugu-tugu ni lubu ador hati tugu-tugu ni horbo. Saya penggeng sormatua mahala inang patugu-tugu paupu sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Jadi tu sadia pian non songon gati ni silua nami di manupahi di ulaon ni anak tahun. Wa songon hatan tutu mandokon titin natin opa main na golang-golang pengaruh na tungso sadia pena terpatu pahami baik saya amata na martua di Batama na manggohi pasu-pasuna mau lihat ya mak. Udah habis ini nanti besok atau lusa datang ke punguan kita punguan Parna ya baru bere yang ada di sektor RSS sekitarnya. Jadilah keluarga yang bahagia. Tuhan Yesus memberkati emang ya keluargamu dimanapun nanti tinggal dimanapun bekerja Tuhan Yesus yang memberkati ya begitu juga matuala inang ison mergogom habu inang Tuhan tarebata Tuhan Yesus Kristus nama dongan inang luboto hamir inang sungod dia lo jamuna nama mulai ulonon so nama ngarang-rangi saat najari para partikienon Tuhan tama Tuhan ta perdenga basai mergogo hamu inang nama dongani do nama dilan kajang yur do hai pason. Jelas songon ini satong-satongan di pungata, tapatu paro songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga satong-satongan di pungata. Waktu itu saudara dia ninang hitaro mangarangan lah tu hitaro. Setu hatta perdega basaima nama nupahi daun nama goi tujulan nyarion do kajang umur di tong-tongan di keluarga. Tersoni marah hata sian hami, hata sian punguan pengurus Parna narong hita di wilayah Batu Haji do RSS. Hata ki hata taban subuh putih di mahami mulate. Olah sararo roku. Bolo berkeluarga aku nara sempurna. Saya tahu lu ada keperselisihan. Alehamu tulang na poso. Si belupa umar bada jolo bertanggir kamu. Asa sudah perbada di rumah tangga teh. Dia songoni malah inang. Taba mau urmunang. Saya mamu tulan nyari. Saya mergogo mamu. Saruma muru saruma tua. Payudut anak do pau pudo songoni nang nini marnono tujulan nyarion. Jasa rono kemasawati songonin setua napura masa persuburan ga bersasi tapongan pajupang di pamangan ditang yang nami nang di pangiduan nami badamuman solo sirang tur di muman atong tong marsiung kuman disongoni mahata sak kami sa boru alana terbatas wae makatai mulate jadi aparate kion asa songon hata ni situ tua medoron nami asa titina tino pamina golang-golang pangarahuna tungso sadia pe anon no pasatami tuhamuna di Batama namanggohi pasu-pasuna. Asa sahasa ni soli mina satu botene di garas. Nunga sahat benauli doho na dengga diari sadarion. Asa sahat mahita gabe, sahat matu parhorasan. Dia mena dua pengantin. Sarupa do, molo bapak tua pemadokon, molo adong akan hurang di jamu mahita mangda. Mupodai hame pehamu gudang disi. Mangingok partikia kala hita apaletikion. Jadi doho nama tuha mena dua. Dakani hari rengina piak di tongah-tongah nionan badamuna mana sujari sirang tudimuna marsi gom-goman Matutu amang parmusik nami alana parna do naroon ulala yang para do hono nami ngabutuh hamu be sebenamuna baik kamu mamang Soboyo seo, singoton, dia kapino panai parrohao, mai dengan. Diki
Marsiolia, saya gorang anak ni Paranan, tung naso jarui, Marsiolia. Roma Mutlak. Tony ima parana soboyo seo singoton dia kapino parnai di parrohao mai dengan tiki mabai pesta parnai tu cari daro sarari roha masojari Marsiolia parnai di parrohao mai dengan nai apaton ai do parana sito kairena Marsiolia, nai apato, ai do parana, sito kairena, Marsiolia. Ai moro di simaru paranai saragi homa, musema gara, ramusema, tutaro karo paranai di bahema, di simarga ginti. Ai moro di taro paranai di bahema, baru area lamu sema natu selata panai di bahema isi dari bute saya orang anak ni Parana sito kairena Marsiolia saya orang anak ni Parana sito kairena Marsiolia ulo samosir. Samosirido, haroro heku samosirido, iro asal husetong ingotoku salele ngoruku upujiho. Iro asal husetong ingotoku salele ngoruku upujiho. Sido pusoki, paneke aku haumaki, godisi hasan nang emera bawang karando pinahan di doloki. Kondisi hasam nang emerang bawang rarado pinahan di doloki. Lau peau marhuta sara tusupula lele ngamulaga di perjalanan tak sorangan sa hidup pulo samosin Marsiola. Buatan kasandong hasihola tu terlobidong neko marlogu di atas kisoru pasora con olu usimaro neko marlogu di atas kisoru pasora con olu usimaro. Damang day nang suhut para anak dak super boru tu dengan Nabi. Tupak nang pinasak munai gabe tupak nauli tupak nadengkan manupaki nadengkan dihami asuton pakion nami mai di bagasan lasir roha alani dohonon nami masawan hata nama tua asa bagok mana marhal to nadegata de robean horas mahami nama jalo lam tugadda nama tong dihamu na mangalean songoni masak ni maulati tu hamu saluna mataraja do inata soribada horas ma dihamu saluna. Jadi seperti yang sudah dilakukan
Oputa na parjolo martukoto siya lagudi, na pinukan niya puta na parjolo, tapayu-tiyu siya pudi. Begitu juga yang kami ajarkan kepada kalian. Jadi inang parumain, songon na biasa, gomak ma sa gomak ni gomak na, sa limang gomak doda, alesa gomak di gomak na mabain. Buat ma nagabe bohalmu mangaluga rumah tangga, pamasuk ma husakani anakku. Itu. Dalam hitungan ketiga ya. Siap aka per kamera. 1, 2, 3. Go mama, sa gurang-gurang na. Gurang ban, tergurang. Iya. Asa tertari dah. Bah, eso na maila-ila, ada baru ni rajaon. Ina matolan na. Ulang jo so na. Anon hiraso dang sate. Hiraso sa. Una pola maila, utak dahami na para nami. Go masa gurang ni gurang na, ba mau sakuni anak nami. Ya, 1, 2, 3. Gurang buat setoru. Ya, ina mahormati amangate. So kanina ma, iya, ba mau sakuni. Iya, jadi semoga lah di dalam rumah tangga yang baru kalian berdua sehati sepikir dalam membina rumah tangga sehingga tidak terjadi percekcokan. So kanina, jadi baru nami, polima